en þegar hann hér kemur góð kunningiðinn og á sviðið félagi til margra ára í spilamennskunni og núna löggjastu maður í Reykjavík, Bertram Möller. Önnu hæð, þriðja hæð rott, fjórða, fymta hæð, sjötta hæð rott, sjöunda, áttunda, níunda hæð rott, það verður rott, alla nótt, já, allra kallara upp í ris, menn svífa létt sem fyrst, það verður rott, alla flott í nótt, það verður rott, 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 liðið allir rott, og allir rott og brokk alla flott í nótt. Spörðurinn ammali á, er allt á kolvi honum hjá, það verður rock, alla flott í nótt, það verður rock, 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 fyrir allt er rock, og allir rock og brock, alla flott í nótt. Rock og brokk alla flokk í nóg. Men reyndu til við kvinnuna og rockuðu svo í vinnuna, það verður rock alla flokk í nóg. Rock, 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 við allir rock og brokk alla flokk í nóg. Besti Möller, þegar að menn segja svona, eins og mann er dettur í hug, maður situr hér og hlustar á þessu, þá dettur mann í hug, þeir hafa engu gleymt. Hvernig finnst ykkur þessi frasi? Hann er góður. Hann er góður þessi frasi. Já. Ég held að hann sé nú staðreynd, satt best að segja. Já. Já, ég held það. Af hverju er þetta svona lífseigt í ykkur? Það er nú erfitt að svara því. Ég ætla sé ekki fyrst og fremst fyrir það að tíminn á undan var búinn að vera dauður. Já. Það var ekkert að ske. Svo kemur þetta eins og þrumár heiðskýru loftu og grípur fólkið og við sem erum kannski unglingar á þessum tíma, við grípum þetta og þetta binnst svo fast í okkur að það gleymist aldrei. Það var svo mikið breyting. Já, það var óheimi breyting frá því sem það hefði verið. Já. Menn höfðu bara verið að spila svona restrasjónir og huggulega dansmúsík eftir að fram að þessum tíma. Jú, jú, það er rétt. Og á öllum mögulegum stöðum, þið spiluðu í Vetragarðinu. Hvernig staður var það, Stefán? Já, það var kannski erfitt að lýsa svona nákvæmlega hvernig það var. Það var náttúrulega margsnungi staður. Já. Hann var náttúrulega alltaf út úr bænum. Já. Það var þetta sem Tívolí var í galadaga eins og var kallað. Ekki langt frá umferðarmiðstöðinu. Nei, nei, það var náttúrulega lítil byggð þarna þá. Þarna var Njarðargatan sem að þurfti að fara Njarðargötuna til þess að komast þarna að þessu. Þetta var út úr þannig að fólk gat lent í vandræðum að ná í leigubíl og annað og maður sá náttúrulega alls konar útgáfur af fólkinu. Og mannlífinu. Og mannlífinu, já. Var þarna svona frjálslyndi þarna í börðunum? Það er stóð hægt að segja það, það verið frjálslyndi á mörgum stöðum þarna í kringum þetta. Þetta var einn af þurru stöðum, ekki? Já, það var ekki sagt áfengi. Nei, nei. Og menn voru náttúrulega blá eitrú þetta. Já, já. Það, þetta var eins í breiðfyrringabúð og það var eins í dóskaffi og breiðfyrringabúð og þessu stöðum. Það er tíkaðist að menn voru þá með. Bélan innan á sér, einhvern veginn kom við rónum inn. Var meira, fyllir ég meiri ólæti á þessum tíma heldur en er í dag, Berti? Þú þekkir þetta nú? Já, Berti þekkir á því að vilja betur.
veistu það, ég veit það ekki, ég ólæti voru, það kom, kom fyrir, en það var allt öðruvísi. Það er eins og svona menn fóru og þeir slógust, heiðarlega getur við sagt, og svo var það búið. Núna er þetta, það er svona meira ofbeldi, það er meiri ruddagangur í þessu sem gengur á núna. Menn slógust í góðu og fullri mér. Já, menn slógust og fengu glóðaraug og svona, svo það bara búið og menn fór heim. Já. Eitthvað tímabil hjá okkur báðum í tónlistinni sem hefur farið í taugarnar á frá því að rocki byrjaði, frá því að þessu tímabil sem við erum að tala. Ég veit ekki hvort hægt að segja að fara í taugarnar beint á manni. Þegar disco systemið var í hámæli, það var nú svona ekkert í voðalega miklu uppáhaldi hjá manni. Ekki nema sundaði reyndar, en manni fannst þetta ólega mikil síbylgja mikið að þessum. Haldið áfram, allir haldið áfram? Við fullurinnum ekkert að það hefur sem hættir alltaf það. Erum við miklir dansara? Nei, ekki til ég mér nú vera það. Nei.